Ahí pone emitir en directo. Yo, por ejemplo, ahora Vale, pues le das. Tú le das y ahora estás emitiendo en directo. Si tú antes, cuando vaya a acabar, le das aquí. Aquí nunca le des, siempre tienes que darle a YouTube. Vale. Y ya está. Pero ahora Ahora yo le doy aquí para sumarle que van 1-0. Bueno, no han ganado todavía, creo. No han ganado todavía, por eso. Yo sí que había ganado, ¿eh? ¿Cuánto es? Ah, son 25. ¿Eh? 25. Son 25. Esto es posible, no sé. Y ahora, añadir otro set, le das aquí. Y cuando no ves que... Ah, vale, sí. Ahora no sale aquí. Tienes que volver a darle aquí, ahora le das aquí y te sale eso. Vale. Y tienes que volver a poner 1-0. Ah, ganando eso. Vale. Y ahora tú le vas dando aquí y ya va y va empezando eso. Según. Vale, vale. ¿Sabes? Pues sí. Vaya bombazos que pega. Se estaba recibiendo el quinto y apareció nunca. Hip, hip. pasa que facer tires de mierda, tío. Porque facer el ridículo, tío, no me pongo aquí. Vamos, vamos, Mauro. Mano arriba, eh. Mano arriba, mano arriba. ¡Vamos, coño! ¡Vamos, coño! ¡Hijo! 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 Manolo. Espera, ¿eh? En la siguiente, en la siguiente. Por lo menos tener bateo, porque si no, levanto mucho madera. Venga, vamos, Sergi, buen saque. Venga, va, va, va. Buen saque, venga, jugamos. Ahora, entre él y Sergio. A ver, si sigo otra vez en vídeo. Está como un vídeo, como antes, como un vídeo, como lo que le pasó antes a tu hijo. Sí, como una foto, como un ¡Afuera, Antonio, afuera! ¡Hostia, cantada! Cantada, va afuera, joder. Venga, va, va, vamos. Venga, hombre, que estamos ahí. Salimos a la primera, cambiamos, venga, va. ¡Vamos! ¡Claro que sí, hombre! Venga, vamos, está bien ofrecido. Venga, vamos, va, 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 va. Vamos, venga, va, va, va. ¡Fuera, fuera! Buen saque. ¡Vamos, coño! Tiempo. Vamos, coño, vamos. Es ahora. Buen saque, buen saque, hombre. Venga, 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 date, venga. Ahí, hombre. Vamos, venga, va. Óscar. No cae, no cae, no cae. Pabellón de l'Arena, pabellón de l'Arena. Pues media hora, por lo menos. Sí, ven para acá. Bueno, ya, ¿y? No, bueno, bastante lejos del pago. Oye, estoy aquí en Pabellón de l'Arena. Venga, pues. Bueno, pues no haber gastado vídeos. Hala, venga, chao. Venga. Chicos, y hay una frase. cascos inalámbricos, sus logos, navegador. Adiós. Voy. Cámara go. Cámara frontal, ya está, aquí. Ya está. Cámara frontal, pinché y no pone nada desactivar, no pone. No. Ya está, ya está. Desactivar. Tampoco. Vale, ya está. Ahora está en vídeo. Cierro en... aquí arriba, vale. Vale, ya está. Y ahora, pero sigue en vídeo. No, veo un vídeo, veo un vídeo. Vale.